Yang nini sinimung kisa rogra di. Ani bumung khe Sanjit Kumar Jamatia. Do tabok hwnkhe je cholai tongmani bono no swnglai sinai do. Tabok thangnai go BJP ni vice president no wngwi Patal Kanya Jamatia bo BJP ni kok la hi khwnamani ba sajak tongmani bono nwng twma hi wansok? Ang age Tipra Motha khlai tak bono oro kok nai hai hi khwnagwi o hani hingphinai hi hwngwi no ang bono riphe phijala. Oh. Hwnkhe bo tabok party kwtal songsajak la hinkhe nwng boni ukulongo thangsinai, nakhe ba boni logi himsinai? Bo je jaga thangsi thung, o jaga no chwng himsinai. Oh. Hwnkhe nwng o jaga o hingmani karon hwnkhe tak Tipra Mothani nokhagwi BJP go phaigani homani hinkhe bahaibo mane twma nugwi nwng hingani nai tong? Tipra Motha go hingwi mungsa bo nukjakya, tak chini mem hwnkhe tak oro jaga go chwngno oro jagani kok nai hi age pha bono ang boni loge riphrei tongmani kisa kisa bo oro hala hangkhe no chwng soiliya wngwi tak ang oro jaga haphi jala boni loge riphi phisinai ta. Tipra Motha go haphimani. Tak bo BJP ni kok nai hi khwnamani nwng tabok BJP ni kogwi tak madam ni ukulongo haino thangphisinai. Thangphisinai. Boni samung tangmani kahano nugwi. Kahano nugwi. Hwnkhe nwng tak madam ni yango tak hingani hinle sai tongha. Jodi by chance, by chance jodi bo no o party kwtal no songsamani pore yak ulo deramung ba phaila hinkhe norok bono loge de rwphinai? Tak bo u hani bang him ha khe ang bono loge sara jibon ni.